اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Manusia merubah kudrat Allah Taala, menyatakan Allah Taala adalah ahsanul khaliqin. Bahasa laén, taghyir bentuk manusia hukumnya haram. Tahsin manusia hukumnya jawaz. Laén taghyir, laén tahsin. Tahsin adalah sikat igoe. Itu tahsin. Boh make up, itu tahsin. Kemudian adalah taghyir pakri, koh igoe. Taghyir pakri adalah ubah watak muka manusia. Itu taghyir. Taghyir hukumnya haram, tahsin hukumnya boleh. Ena jeuet, nyang kira ena tahsin kah? Mimang taghyir, yôh putéh, yôh inoe dak kalam muka jih bujur. Nyoe bukan ka bulat, ka ubah. Itu taghyir kheun. Hareuem, hareuem. Pulam, yôh muda inong ban dudoe ka jeuet keu bapak aneuk miet ka jeuet keu ureueng agam. Leubeh lom yôh niko. Ya. Teuma alhamdulillah, neupeugah geutanyoe ureueng niet péng niko. Karena nyang peugah-peugah meunan, hai peugah lé ureueng niet péng niko. Nyang peugah-peugah dari inong galak keu agam, keu ubeut muka galak keurayeuk ureueng jai péng niko. Intai le péng. Meutamah dia keu hana beutôi niko. Mungkin demikian. Sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.